wedi gweithio o'r hyn maith am gyfwg isel iawn. Roedd ei gwaith yn galed ac yn beryglus, ac roedd llawer yn marw, mewn damwyniau. Roedd llwch eich iechi llenwi ei hysgyfaint bob dydd, roedd bywyd yn anodd iawn iddynt a'r teuluodd. Roedd y gweithwyr wedi cyrraedd penny tenyn. Amser cinio ryw ddiwrnod wrth i'r chwarelwyr fwyta'i bara a cyfed eu te cryf, roedd yn trafod popeth oedd yn mynd o'i len y chwarel. Wel, hogia, mae'n hen bryd i bethau newid yn y chwarel yma. Dwi wedi gall ond bol. Mae'n hen bryd i ni sefyll dros ein hawliau. Mae pethau wedi mynd o'r babell friodd tân troma. Da ni'n cael bod gen i'n ofnadwy. Dwi o wael gan y stiwad yn ddiweddar, ac o ganlyniad, mae'n cyflog ni newid o fus i fus. Dwi methu fforddio rhoi bwyd ar y bwrdd. Mewn casain i'r Cymru. Mewn mynnu dangos ffafraeth, a ty rai sy'n mynd i'r eglwys yma fo. Ac y rai sy'n ddim i'r codi'n ei wneud cacwn i'r chwarel. Mae nhw cael carreg dda gan y fo. Mi ddylia ni ymuno gyda'r undeb, o leia fydd nhw sefyll dros ein hawliau. Pob lwc i chi. Mae'r Lord yn casau unrhyw un sydd yn ymuno ar undeb. Fydd gennych chi'n gobaith caneriog o gwaith yma wedyn. Mewn un dod mewn elf, mefan nhw. Cytuno! Waw! Mae'r lle yma'n anfedd! Dydw i erioed i gollio mae'r posh yn fy mywyd. Ein gwaith cael yn ni ti'r chwarae yna. Sw wedi talu am y lle yma. Hollol, dewch wir i ni'n cael dweud i'n dweud wrth Lord. Ia wir, dydw i ddim yn meddwl bod gan i fawr y groeso gan o fo. Waw! Edrychwch ar y holl ffoethusrwydd! Edrychwch ar y carped, y siniau, y piano, a'r... Ydy dysgidio hoelio mawrdi'n lan gobeithio? Bitra'r byd, gora'r byd. Does gen i ni ddim parch at y fo. What are you doing here? Beth ydy chi eisiau gnafon bach? Da chi wedi codi digon o herent yn y chwal ma fel ma hi. Taflu cerig, gadael eich gwaith i fynd i llys yn Bangor, does dim croeso i chi yma. Siw, ewch o yma. Wel, wedi dod yma i rhoi'n ochr ni o stori ydy ni. Wedi dod yma i sefyll dros ein hawliau ydy ni, a gofyn i chi wrando ar ein cwynion, gan obeithio byddwch am ddangos ychydig o gyd ymdeimlad. Wedi'r cwpl, mae'n rhai moch yn chwarel yma. Goodness me. You'll have to talk slower and clearly so I can understand your complaints. Lle allwn ni ddechrau? Rydym yn cael barginio'n gwael gan y stiward sydd yn golygu fod ein cyflogau newid o fus i fus ac mae'r cyflogau'n ofnadwy o isel. Mae gen i wraig a phimp o blant angen ei bwydo ac eisiau ddim fforddio gwneud hynny. A fel rydych chi'n gweld, mae'r chwarel yn le peryglus iawn i weithio. Mae'r llwch yn mynd i'n ysgyfaint ac yn ei mygu ni. Mae llwch yn beneficial, yn llesol, I think that's the word. Peidiwch â chwyno newch chi. Ydych chi'n sylweddoli fod rhai yn marw o ganlyniad eich penderfyniadau chi? Ewch o ddio yma wir. Dewch hogia, mae'n amlwg nad yw pethau am newid gwell. Aeth pethau o'r badell ffrio i'r tân. Roedd Lord Penrhyn yn benderfynol o ddysgu gwers i'r gweithwyr. Gorchmynodd i gair priatau'r chwarel am y saith mis nesaf. Effeithiodd hyn ar y gymuned gyfan, y chwarelwyr, y merched a'r plant.
Ti'n meddwl ddewn nhw? Ella. Yw-hw, oes na bobl? Shhh, ti di fewn, brysia? Ddrwg gen i. Wel, oedd anti Jen gerlan eich ni pasio? Dwn i ddim. Argian anol, cael eu llenni ma. Cofni rhywun weld ni fama. Ie, wir ddiw. Dwi'n misio pobl o pentre yma gael ystyreion. Sori bod ni'n hwyr, doedd Wil bach cael setlo. A doedd Edward wrth i ddim yn hapus bod yn gorfod edrych ar ei olo. Tra bod chdi'n smalio a helmi'r dion. Dyna ddudus di. Be arall fydra i ddeud yma chi? Croeso, Margaret. Sut ydi fel? Genod, dwi'n siŵr am hyn. Margaret bach. Ddim ond siarad ydyn ni. Mae cychwyn cor merched yn un peth, ond... Gawn ni siarad yn rŵan, be arall fedrwn ni wneud i helpu'r dynion sydd ar streic. Ia, mae rhaid i ni sefyll efo'r dynion a chymwys o fradwr yn mynd yn ôl i'r hen chwarae yma. Mae'n erfa fi'n rax, dwi jyst o drysu. Da ni gyd jyst o drysu yn y lle yma. Di pawb yma ta? Yndi, dwi'n meddwl. Ti am ddweud Brenda, ta ti isio fi ddweud? Ddweud be? Please, paid Kathleen. Mae Griffith, gŵr Brenda, am chymryd pint o gymffon. Be? Bobl bach ydio? Nac, Dan. Nadi. Dim ond di ddweud, di gwylltio nath o bor yma. Os mae pawb o'n ni'n llwg yn y tu. Di Griffith methu dy gymod, a ni'n dena ac yn welw i gyd. Chymerau ddim brawd yng nghyfraith i mi, yn mynd yn ôl i'r chwarel. Beth? Mae gwaed yn dewach nad o'r Kathleen. Ti'n chwaer i mi, wedi'r cyfan. Dyna sy'n bwysig. Please, peidiwch â ffrio. Dwi'n ofyn hi rhywun weld, ni mama. Please, chadwch chi lleisio i lawr. Beth o'n i'n mynd i wneud ta? Protestio? Protestio wir. Sut? Yn lle? Yn geo fydda ni? Mae rhaid anos undod. Oes. Ello bydd dy ŵr dim fradwr erbyn wythnos nesaf, Brenda. Fydde dim yn chwarae fi wedyn. Dwi'n deitha chdi, rŵan. Please, paid, Kathleen. Mi fedrwn ni sefyll wrth giatio'r chwaral a gweiddi rhywbeth ar y dynion. Gweiddi ar bradwyr? O, na. Cuddio ta. Does am rhaid i ni cael ein gweld, nag oes? Ond mae'n rhaid i ni gael ein clywed. Oes, mae eisiau gwneud rhywbeth sy'n codi cwilydd ar y bradwyr. Dangos iddyn nhw bod ni, ferched pesta, hefo llais hefyd. Da ni yn dioddau hefyd. Yndan. Fedra i'n neud hyn genod. Sori, dwi'n ofyn y trwbl. Sori allai'n neud hyn efo chi. Margaret! O, gadwch i fi. Dwi'n gwybod yn iawn sy'n mae'n teimlo. Mae gen i ofyn hefyd. Byddwch yn onast. Pa wahaniaeth nawn ni? Does na neb yn cymysilio yn y ni ferched nag oes. Ond mae gennym ni hawl i leisio barn. Nid yn ôl rheola gymdeithas. Mae'r gymdeithas mae di chwalu fisoedd yn ôl. Chwalu neith i'n teulu ni, os eith dy ŵr gwirion dyn dol i'r chwarel. Fydw i'n cymryd i mwy o hyn. Mae'n ddrwg gen i. Pob lwc i chi genod. Mae hyn allan o reolaeth. Da ni angen penderfynu. Beth am i ni cyfarfod fory? Yn bont tŵr. Pam yn bont tŵr? A mae dros y bont tŵr mae chwarelwyr yn mynd am y chwarel. Fe fydda i yna. A fi? 7 o'r gloch bora. Iawn!